Cartulina da San Valintinu. Pà fà una cartulina da San Valintinu ti ci voli i tisori, a carta inargintata, fogli di parechji culori è una pistola incodda. Piega u fogliu inargintatu in quattru. Disegna un curiceddu cù l'aiutu di un cori rusulinu prontu è fattu. Taglia u cori in tutta a spissezza di u fogliu. Piega tutti i cori uttinuti in u mezu. Metti appena d'incodda annant'à a piegatura d'ogni cori. Appiccicali tutti annant'à u fogliu rusulinu chì sarà a cartulina. Appiccica dinò u cori rusulinu. Piglia un fogliu di un altru culori. Tagliaci una striscia. Piegala è taglia di modu bidducciu. Scrivi un missaghju è dicorala com'edda pari. Appiccicala in fondu di a cartulina. È avà tocca à tè!